Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маҥнайгы сааскы ат сүүрдүүтэ буолла. Ат спордун сэҥээрээччилэрин түмэ таппыт быйылгы бастакы сүүрүүгэ аҕыс улуус кытынна. Онтон тэрийээччилэр сүүрдүүнү Хара нэһилиэгиттэн төрүттээх биллиилээх рационализатор, Саха АССР үтүөлээх механизатора Павел Дмитриев Бачым Байбал 85 сааһыгар анаатылар. Куоҥ Харах ипподромугар ат сүүрдүүтүгэр бастакы стартеры Екатерина Ефремова кэтээтэ. Павел Никифорович Дмитриев Бачым Байбал диэн аатынан бүтүн республикаҕа эдэр сааһыттан биллибитэ. Сталин аатынан колхоз стахановиһа Павел Дмитриев колхоз производствотыгар үлэ оҥорумтуотун үрдэтэр, үлэ хайа баҕар көрүҥнэригэр икки-үс киһи толорор үлэтин биир киһи үлэтинэн солбуйар туһунан рационализаторскай этиилэрин олоххо киллэрэргэ туттубут ньымаларынан киэҥник биллибитэ. Бачым Байбалы республикаҕа билбэт киһи суох буолуо. Ол курдук кини биир саамай улахан айыытынан, рационализатор быһыытынан айыытынан бу от тиэр стоговоз буолар. Бу стоговоһунан бүтүн республика туттан олорор. Хара нэһилиэгэ уруккута Сталин аатынан колхоз киинэ билигин да саҥа бачыымнары олоххо киллэрэр. Кулун тутар ыйга маҥнайгы ат сүүрдүүтүн ыытар үгэс олохтонно, онтон быйыл тоҥуу хаарынан саха сылгыларын сүүрдүү биир саҥа көрүҥ быһыытынан киирдэ. Кыһыны быһа хаайтаран турбут сылгылар сааскы салгыҥҥа көҥүл көччүйүөхтэрин баҕараллар. Быйыл маҥнайгы сүүрүүгэ аҕыс улуустан биэһин икки кыттааччы кэлэн тэрийээччилэри да, ат спордугар сүгүрүйээччилэри да үөртэ. Барыта 11 сүүрүү ыытылынна. Сүүрүү өссө биир уратыта, манна биир эрэ сүүрүүттэн ураты барыта сиэнчэр сылгылар кытталлар. Сиэчэрдэ сүүрүүлэрэ эмиэ наада. Дьон кэрэхсиир. Онон дьон тугун интириэһин тардар. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бэйэлэрэ дьарыктананнар аттарын сайыннаран бу сүүрдэ дьаллара эмиэ кэрэхсэбиллээх дьыала. Ити эппитим курдук ат сүүрүүтэ бу Мэҥэ Хаҥаласка улаханнык хайдан турар. Инньэ гынан хас да дэриэбинэ аайы ат сүүрдээччи бар. Инньэ гынан бу билигин биэһин чаҕат кэлэн муста турар. Куоракка да маннык ат мустааччы Отучча иннират муста сүүрээччи. Сүрүн бирииһи Павел Никифорович Дмитриев биэһэни сылларга республикаҕа мотокросска чемпионнаабытын өйдөөн-санаан, мотоциклы туруорда Мэҥэ Хаҥалас улууһун ат спордун федерациятын бэрэссэдээтэлэ, улуус депутата Ньургун Пинигин уонна аграрнай партия улуустааҕы салаата. 1200 метрэҕэ сүүрбүт үс сылгыттан кыайыыны ситиһэн сүрүн бирииһи ылла Юрий Иванов тренердаах Карт Старт Таатта улууһун сүүрүгэ. Атын сүүрүүлэргэ кыайыылаахтарга сыаналаах бириистэри туруорда Хара нэһилиэгэ. Екатерина Ефремова, Вячеслав Санников, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.